Oke, selamat bergabung lagi di Navaran Motor ya teman-teman ya. Kali ini ada mobil Escudo yang mengalami kunci kontaknya macet ya. Nggak macet sih, dia nggak. Ini mobil bisa on tapi nggak mau starter. Ini on tapi nggak mau start ya. Nggak mau start ya. Coba kita lepas dulu untuk kunci kontaknya di sini ya. Nah, ini kita langsungin pakai obeng. Dia mau apa enggak ya? Nah, ini on, kita start ya. Mau ya. Permasalahannya di kunci kontaknya ya teman-teman. Kunci kontaknya sudah aus ya. Jadi ini nanti kita ganjel dulu ya. Ganjel dulu mungkin pakai apa ya yang bisa ya. Pakai plastik atau pakai seng ya. Coba kita cek dulu ya teman-teman. Ini kalau kita tempelin sini nggak mau. Kita tempelin di sini nggak mau. Nah, ini posisinya. Ini sudah. Ini nggak mau. Emang agak bermasalah gitu sebenarnya. Ini mau, tapi kadang nggak mau. Ini mau, tapi kadang nggak mau. Ini nggak mau. Ini mau. Ini nggak mau. Kadang perlu ditekan lebih. Ini ya, lebih apa namanya, lebih full. Ini mau. Jadi kalau teman-teman ada permasalahan seperti ini, nggak bisa starter dari kunci kontak, dilangsungin aja dari starter. Kalau mau berarti kunci kontaknya bermasalah. Karena untuk tipe-tipe seperti ini biasanya belum pakai immobilizer ya teman-teman. Jadi aman ya. Ini mau. Coba ambil oli can. Kita coba kasih oli dulu ya, dalamannya seperti apa ya. Ini sudah mau ya teman-teman. Kita kunci lagi ya. Oke, kita coba lumasin pakai oli can dulu ya, atau oli. Mudah-mudahan mau ya. Mau ini teman-teman. Off, on, starter, bismillahirrahmanirrahim. Mau ya. Ini mau ya teman-teman ya. Mungkin karena lama nggak dipakai ya, jadi dalamannya seret ya teman-teman ya. Oke, itu ya tip ya dari saya teman-teman ya. Semoga bermanfaat ya teman-teman ya. Salam Navaran Motor.